ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hoy, Pamela! Mabit man laan! Urayan na! Apay ka di, Ana. Itid mo ti ipit mo kanya, kuweno? Apay kumangay nga itad kuken ka. Ginatang ni nanang daytoy para kanya. Kurso na adak nga rod! Uray day tamay salaang! Saan amabalin? Agungat ni nanang no agawi da kat awan ti Paris na. Itid mo, no? Siyak laangan ti mangala! Anday ko? Apay nga inalam ti ipit ti buhok ko. Kukuha kong daytoy! Ipulong ka ni nanang ko. Uray agi pulong ka kininanang mo! Ipulong ka ni teacher. Uray agi pulong ka kini teacher! Sigurado asaan da ka matlapat yan day jay! Dida ka? Apay nga'y anala daw kayo anang sukon kanyak, nanang. Ay napasensya kan anak ko. Ada ngamin napatag nga inaramid ko. Kasta ka di? Aguray ka. Apay amay salaangan ti ipit ti buok mo. Ay, kwa ngamin, nanang. Di ka agulbud kanyak, Pamela. Ibagam ti agpayso. Kinapudno na. Innala ni Ana ti maysa nga ipit ko, nanang. Sa dino ti ayan day tanga ana? Imunan anagawid. Jakon kayat ti agiskwela, nanang. Anya? Ay saan Kat no excited kan tupay asumrak idi. Idi ngam ita. Saanen? Ngamin, bulimot ni Ana akaadalak. Kanayon abulian nakday jay, nanang. Anya? Kanayon abulian na ka? Ngam italaang nga imbagam kanya? Agsagana day tang ana. Saan ka apagad adalan tapno adala ang bulyan na? Kasaritak to dagiti dadakkel na. Mabiit man laang pare Alfredo. Ada ibaga Mari Elaine? Kasarita man ni ana nga anak mo. Apay na Ana? Bulbulyin na ngaminan ti anak ko. Saan la ang anam na minsan nga inaramid na ti kasjay. Idi kalman, inala naman ng ti ipit ti buok ni Pamela. Jack, amo ti may papaniti da ita abanag Ay, uray siya. Amuk-laeng, takaibagbaga ti anak ko. No sa anak pa'y anak saludsud kang kuana, kat di na ibaga. Kaasi ama ungungtan no kastang adda mapukaw agamit na. Tagayam, alalaan ti putot mo. Di ka matanagan, kapsat. Bagbaga akto ti putot ko. Wen man, sumadsadot ngaminan asumrak ti anak ko. Gapo iti kasjing aramidin ti putot mo. Isublim tinalam agamit ni Pamela, si Kaana. Anya agamit, tatang? Ammom na niya tikait ko asawan. Diyak amo Di yumat nga rod ibagan no anya dayta? Ay, saan asyak ti pagpungpung tutam? Tatalaga amakaraman ka itibaot kunakmanan. Nanang! Ni tatang Bautin na ka no! Abay, nagkuna abautam ti anak ta, si Kang Alfredo. Wana, tamadi mo tar aramidin na iti pagadalan. Buli ti anak ta. Buli mo't asasawam dita? Kinasarita nak nga rod ni Mari Elaine itay. Mangrugi manunday jay nga iling. Ay nalakay, di mo latan ikas kaso dagiti kakasta a klasit tao. Buli ka nung nga rod ni Ana. Amom nga rod. Nakitam tinapasama. Ang mga matno ti anak na, ti buli. Anya? Kumusta ti aldaw mo iti pagadalan, anak ko? Amangan no aging ga itakat bulbulyin na kaday nga ana. Isumatlat ta, nanang. Ay nawaw, apay ngay kat kinasaritak matan ni tatang na. Kat no induron nak iti pagadalan itay, nanang. Adupay nga rod ti nakakita iti inaramid na. Ay, naglukon. Diyak ngamin maranranaan ni nanang na, ta iso kumati kasaritak. Masapsapa tayo amapan iti pagadalan intun bigat, nanang. Tapno makasarita yu ti ina ni Ana. Masapsapa nga min dagijay kat. Ala, kasta nga rod ti aramidin ta anak ko.
Agpalas ka pa'y, taagmeryenda ka. Sa anak amabisin, nanang. Mabisin ka man kan saan, agmeryenda ka latta. Adain lutok a bananak yo. Ay na, naimbaglaangan tan naranaan ka dito'y pagadalan, Mari Monica. Ay nawaw, adda masapol mo. Di anak mo ngamin, Mare. Apay ni Ana. Kanayon na mo ngamin abulyan di anak ko. Agraman dagiti gamit ni Pamela, alalaan na. Ni, awan amok dita ah. Isungarod nga ibagbagak keng katapno ammom. Adda kanupay dagiti gundaway nga idurduron kan kadkadalan na ni Pamela. Nakitam? Saan? Nga makitkitak dagiti sugat ti anak ko. Kasadot na pa yan ti sumrek, gapu iti aramid di anak mo. Amangan matno ti anak mo tinangirugi. Kat self-defense lang tinaramid ti anak ko. Anya? Amo mare, no apa dagiti ubing, apa dalaeng, sa antay amakibiyang. Kas ina, madanagan nakmut para iti anak ko. Kanayon ko abagbagaan day ta saan amakiap-apa. Sa ita, maamuak abulbul yan di anak mo. Ay na, basta siya, awan amok dita. Apa laeng dagiti ubing dayta. Kumusta tilakad mo anak ko? Nakasaritam ti maestra ni Pamela? Won tatang, nakasaritak pa'y di ni Monica ah. Anya ti imbaga ni Monica ngay? Kanunungan na mati aramid ti anak na tatang. Anya? Amangan no self-defense laeng, kung kunanaki di ijay. Ti maestra ngay. Anya mo ti imbaga na? Naibaga na at talaga abuli dagijay nga agina tatang. Ah, anya? Buli da nga agina ko nam. Uray ni Monica, buli mat. Won tatang, adu kanumala ang dagiti parintes nga agrekreklamo, ngam talaga anatangsit ni Monica. Makiapa pa'y kadagiti parintes nga agrekreklamo. Saan lang aday ta? Kalabanan na pa'y ti maestra. Like mother, like daughter nga rod ah. Won tatang, buli gayam ti ina. Isu asaan tayon amas daaw no apay akas jeti anak na. Agsasarita kayo kadipay? Won tatang, inton Miyerkules pay. Ayabak to dagiti binulbuli ti anak na. Para makita man no pagpatinggaan ti kinaturod na. Himawag ti maestra ni Ana kanya. Apay ka no? Agsasarita kayo kano inton Miyerkules. Ay nawaw, apay ka no mo. Pagsasaritaan tayo ti may papan kadagiti ubing. Anya? Mapantayo ah. Adda kanumot lang daduma aparentes nga agrekreklamo. Saan lang ani Elaine? Hay, isupay dayta apakataktakan. Ano usam ti mataktak ang takalukwan mo't dayta ti anak mo? Naa, nagsasao ka. Kasla saan mo aputot ni Ana? Solbarong kid di dayta aparikot. Di mo urayin adumanon iti principal's office ta nakababay launay. Sakit babae ta anak mo. Anyan tulangan ti kunaan dagiti tattao no kastalang. Anay ko, apay nga kadalanak ngay. Apay, ada reklamo? Ah, kayat ka nga rod ako dulan. Anay ko, nagsakit ti kinadal mo, Ana. Arsagit ka man? Katno dya mapinigsaan ti panang kadal ko kang ka. Naa, talaga gayam abuli dayto nga ubing ah. Mabiit man laang, takadalak mat. Anay ko! Dakas ti kastangar aramidam ken Pamela ah. Anay ko! Anay! Ipulong ka ken nanang ko! Nagsasarita tay nga rudan, kastapay lang ti aramidam mat. Apay, saan da ka kadi abinagbagaan dagiti dadakkel mo? Apay ngamin ay akasta ka, Ana. Awan mo't dakas ngar aramidan mikin ka, ngam agkadkadal kakit din. Agsagana kayo! Ipulong kayo kininanang ko! Pudno ka di ti istorya ti apok Elaine anak ko. Anya ti istorya na kada kayo, tatang. Kinidil mo kanumot ni Anay di pagadalan itay. Ah? Dayjay ka di, tatang. Agpaiso ka di. Agpaiso, tatang. Kinidal kumot tanaasarak kang kwa. Agasam man, dayjay. Uray addaak, katkadalang nalata ti apo ko yo. Anya? Nakitak amis mo ti inaramid na, tatang. Talaga nga rod abuli ah. Nagsasarita kami matan. Ngam awan latam nagbaliwan na. Naibagada asaanan ang maulit. Ngam nay, karkarwan na matan. Saan samat abagbagaan ni nanang na? Amangan no pamaranglaang ti kinaimbag na kabayatan ti panagsasarita yaw.
Buli mo ngamin day di amay sa. Kaya nansa nga iti principal's office ti pagsasangwan me. Aywan, ag-report kayo anak ko. Tapno maikan iti leksyon dagiti tattao a perhuisyo iti padada a tao. Ay nawo, agdardaras ka mo't bakit? Apay ka de. Naskan ang makasaritak dayjay nga Elaine. Ay nawo, apay ni Elaine. Anyat inaramid na. Kinadal na nga rod ti putot mo. Ang mga ano day naramid na anak ko na. Nasayaat nga rod ti kasjay. Ubing mat ni Ana. Day tangamin, di mo amo a disiplinaan di anak mo. Buli ka mo't amay isa. Iso aday ta, sa bali mo ten a tao timang disiplina ken kuana. Ay saan? Jack ipalubos asak tanda ti anak ko. Nukas tagayam, tulungan nak. Tulungan nak amang bagbaga iti anak ta bakit? Ay agsarita tantulangan no kwa. At dalakad ko ita kunak mo. Agkalma ka kadingamin. Panunutin pa animbag no anya tirumbang aramidam. Di ka man agdarasudos. Inton kon, agsubang kayo jay. Ayawan bibiyang ko. At damat laban ko kat iti dayjay nga Elaine. Dak-dakkel ti bagik ngam iso. Ay nawaw. Elaine! Elaine! Rumor ka dita, pasangon na! Mabait lang mat ah. Agawa ang ti rumor ta napatag-unay ti bagakan ka. Anyat umay mo ibaga aya. Apay akinudel mo ti anak ko, ah. Kinadal ko ah, tabuli kat nga rod. Ha? Maiparbang ti kasjay nga inaramid mo iti ubeng? Ay nawaw, bimalasak laeng ta kinadal na ti anak ko. Kasla self-defense ti napasamak. Barang agbutang matlangan di anak mo. Awanan ka iti baing! Anay ko, di ka magsipat ah. Apay, ti ipagarup mo ka di kat kabutang ka, ha? Awan kabutang ko, Elaine! No di mo kaya't asabali a tao timang disiplina iti anak mo. Disiplina ang nga raw. Wano, kaya't mo asikat ikadalat. Barang agnakam ka. Ha? Ireklamok dayjay nga, Elaine! Ay na bakit agkalma ka kadi. Saan ko nga ipalubos ti kastangar aramiden na iti anak ko? Ti anak ta tinangirugi, bimalas dalaan. Oray anya pa'y ti rason na, kamalilat ta ti kasjay nga inaramid na. Makitam day ta. Ita ati anak mo tinakaraman iti kadal. Kasta ti panagsasaom. Kasi Ay na naman- bakit? Kastamot lang ti marikrik na dagiti dadakkel ti kadalan ni Ana abulbul yun na. Makarik na kakadimang ngamin. Kas kanahin ko nga ibagaking ka. Tulungan na kamang disiplina iti anak ta. Agsasarita kami iti principal's office ita, tatang. Ay nawaw. Kunakman no saan ka pa ang nagreklamo. Saan, tatang? Apay nga ron nga agsasarita kayo ita. Agsasarita kami ah, ta nagreklamo dahi a Monica. Anya? Nasakit tinakam na, idi kinidal ko ti anak na. Ay, naglukon. Isupet agreklamo ita. Di bali ah, tatang. Tapno maamuan ki din ni principal ti ugali na. Sa bagay mo't kiti Nariga mo ngamin ti kastoy. Buli lang arudan ti anak na. Narigat pa'y mat akasarsarita. Ada talaga nagiti parentes akasta anak ko. Panagruprupa na pa'y lang amin. Katay na. Jakon ibaga, tatang. Already mo ibaga. Amok, tikat mo asawa anak ko. Nene, nakamisuod ka mo't anagawit. Wano, nakangagkakin ni principal. Anya ti nakakatkatawa, ah? Awan mo't gid Awanan ba indagijay atat tao? Pinagtutulungan dakit din iti principal's office itay? Dahil tangamin gayd. Bumalasakto kadagijay atat tao. Saan laeng nga ita ti aldaw? Makitam dayta. Apa amot di padam aparentes. Uray ang kakadwada amin! Ay, pangasim ba kay? Amang ano day tapay nga aramid mo ti pakakik-outan ti anak tayo di pagadalan. Naturod ka launay. Ay, wala! Talaga naturod ha! Agpaiso naturod ka. Iso na lang, ta out of place mo ti kinaturod nga ipanpanakil mo. Anya? Last warning mo na ito yan. Apay ka di, tatang? Maminsan pa'y nga dabulyam iti pagadalan, makaraman ka kanyak. Anya? Saan lang abaot ti maramanam kanyak kunak tumay? Apay abut-but nga akasta, tatang? Aramidem latan no niya timbaga. Nagalas ti kasta nga aramid mo anak ko. Di ka agbalin abule, tas ikan tumutla ang ti kaasi iti udi na. Anya? Dakes ti makiab-apa anak ko. Dakes ti manggabgabil iti kaadalan anak ko.
Di mo tuladan ti inam anaturod ka no. Ngam out of place mat ti kinaturod na. Anya nga no i-transfer talaangan ni Ana. Ay nawa, apay mat. Na, i-transfer ta iti sa bali a pagadalan Saanan? Apaya di mo kayat? Gastos manan no maitransfer iti adayo o pagadalan. Mayatin ti pagadalan na ita taas si daglaeng. Sa anak mo't nga rod a komportable ijay. Apay, Basta! apay, makarik na ka din itibain kadagiti inararamid mo. Anya dyan nadamag ko. I-transfer da kanumat ni Ana iti sa bali a pagadalan. Nakadamagan niyo mat, tatang. Isumot is istoryaan ni Monica. No siyak, awan amok di tatang. Awan na damag mo. Awan, tatang. Mabain lakit di dayjay iti inararamid na. Isu akayat na nga i-transfer ti anak na. Ura asino mo't makarik na talaga itibain no kas de laeng. Usto mo kidi Tapno saan nga isu pay apagparikutan ti sabali a tao. Launay ang anak ko. Nagalas ti kas de agalad ti maysa nga ina. Kunaklakit din no na i-transfer yun ni Ana, kapsat. Sa anak ngay manugot kabsa. Adayumot nga minijay. Wun nga rod, masapul nga ada service. Dito'y laang mati kaasitgan a pagadalan dito'y lugar tayo. Iso sa anak ngay manugot iti kayat ni bakit ko. Ay wun gayam, kumusta matan ni Mari Monica? Aday je balay. Apay nga saan nga isutin nang itulod iti anak yu dito'y pagadalan ngay. Imbagak. Hindi na kano kaya. Iso kapilitan asyak timay. Mababain siguro. Agin tuturod mo't ngamin ide. Saan na kaya tagpaabak? Anya nga ita. Isumot lang ti makarik na itibain. Ay nawaw! Kas inawan numakuna asilaw ti pagtaangan, agbalin tayo kumaapagwadan kadagiti anak tayo. Isuro tayo ida iti nasayaat, tapno nasayaat tumat ti pagtungpalanda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.